Ada seekor burung bernama Khutaf pernah ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala karena telah menemani Nabi Adam alaihissalam saat kesepian. Namun, apa jawaban burung tersebut? Ia mengatakan, "Ya Rabbi, ra'aitu wahdahu." Wahai Tuhanku, aku melihat Nabi Adam sedang sendirian. Wal wahdaniyatu lak, faji'tu indahu li ajli dzalik. Sementara keesaan atau kesendirian itu hanyalah milik engkau, maka aku datang mendekatinya karena hal itu.